¿Cómo le va, Irma? ¿Qué le va? ¿Cómo le da? ¿Todo bien? Qué sé yo qué, mete todo en una bolsa para la calle. 4. Ya le pongo el agua a las plantas. Pehasa peguapymi ñamoñepyrũta ñande aty ko arapegua. Congregación Claypole Guaraní reraitépe ame'ẽ peẽme bienvenida ñamoñepyrũ hag̃ua ñande aty ko este día. Japuraheimi pe purahéi número 28. Ha upe hermano Lucas Ramírez oñembo'emíta ñandéve. Ñañembo'e Jehovápe. Jehová ore Ru reime yvágape, rovy'aiterei ikatu haguére jey reime ko'ápe, Jehová ko salónpe, ko reuniónpe, ápe roimévo hína ikatu hína roaprende ndehegui hetaiterei mba'e iporãva, upévare roipotánte Jehová umi mba'e rohendútava koestedía ikatu hag̃uáicha oreipytyvõ ore rekovépe ha avei ikatu hag̃uáicha romoĩ en práctica Jehová. Upévare rojerure ndéve ikatu hag̃uáicha eme'ẽ oréve nde Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha umi mba'e rohendúva koestedía topyta ore akãme ha upéicha ikatu hag̃uáicha oguejy ore korasõme ha upépe heñói Jehová. Avei oremandu'ase ore hermano-kuérare oĩ ohasa hína heta situación ijetu'úva Jehová. Oĩ ohasa hína persecución, térã ambue mba'e hína ikatu hína mba'asy, térã algún desastre natural Jehová ikatu hína oafecta chupekuéra ikatu hag̃uáicha avei ipytyvõ chupekuéra ha ikatu hag̃uáicha avei orrecibi pe alimento espiritual Jehová. Rojerure perdón avei ikatu romombohasa por alto umi mba'e ivai rojapóva ha kua ko aty rohejase nde pópe ikatu hag̃uáicha rodisfruta porã ha ko oración romog̃uahẽse ndéve mediante nde ra'y Jesús ha héra hérape ndéve. Amén Jehová. Péicha ñamoñepyrũ ñande aty ko este día-gua ha jareko hína heta información iporãva ko este día-rã. Añetehápe jahecháta pe tema de la humildad. Iñimportanteterei jarreconoce upéva. Pe información jarekóva Segunda de Reyes capítulo 22 ha 23-pe oĩ peteĩ ejemplo hína ha'éva Josías rehegua. Mba'éichapa ha'e iñumilde ra'e ha mba'érepa iñimportante jareko upéva peichagua humildad. Ha kóva ko información-pe ñaanalisáta upéva. Ha jahecháta avei pe oroku'ípe mba'eichagua mba'éichapa Josías ejemplo omokyre'ỹ umi ohasa asy va'ekuépe imitãme. Mba'eichakue piko ha'e la ohasa asy ra'e pórke ha'e ningo rréi ra'y, ajépa. Péro sin embargo, kóva ko informasiónpe jahecháta mba'éichapa ra'e ha'e ohasa asy. Ha pe téma ha'éva hína akóintekena neumílde. Péva ha'e peteĩ téma iñimportánte pórke ñaaprendéta upépe hína la diferénsia oĩva éntre la umildad ha la ijorgullósova. Ha mba'érepa naiporãi ñande orgulloso. Ha ñaaprendéta entonces ejemplo porã avei Moisésgui, mba'éichapa ha'e iñumilde va'ekue avei. Ha pe estudio del libro-pe jahechátava ñaaprendéta mba'e mba'épa ojapóta Ñandejára Rréino. Ko'ãichagua informasión katuete ñanemokyre'ỹta jahayhuve hag̃ua Jehovápe ha jaservi chupe. Ñamoñepyrũvo entonces jahechami ñahendumi hermano Lucas Ramírez orekóva pe tema Mba'érepa ñaneumilde va'erã. Ko'ág̃a rupi ajépa oĩ heta tapicha oñemomba'eguasúva térã ijorgullósava ajépa. Ha mba'éichapa ojehecha pe múndope ko'ãichagua tapicha? Bueno, jahecha que ko'ã mba'e oguerekóva pe orgullo, hikuái ojaposeha oimeraẽ mba'e, ha umi mba'e ojapóva he'íke ha'e hikuái ndojehechaha mavavéandi. Ha mba'éichapa ojehecha pe persona humilde-pe ko múndope, ajépa? Ojehecha peteĩ persona ha'eramoguáicha ikangy, fácil de manejar, ajépa? Térã ikatu hína ojehasa hi'ári. Upévare jepa oĩ pe porandu, mba'érepa ñaneumilde va'erã? Si upéicharamo ojehecha pe mundo ha'etéko, ajépa, tekotevẽ hína ñande orgulloso, porque hetave ha'ete ñaganáta upéicha jaguerekóramo, ajépa. Pero ndaha'éi hína upéicha. Jehová ochuka porã ñandéve hína mba'érepa tekotevẽ ñaneumilde ha oheja ñandéve heta ejemplo. Por ejemplo, jahecháta hína pe Josías ejemplo, no? Jaleemína chendie upearã Segunda de Reyes capítulo 22, versículo 1 guive 5 peve. Segunda de Reyes 22, 1 guive 5 peve he'i. Josías oreko va'ekue 8 áño, 8 áño oikórõ guare chugui rréi, ha 31 áñore ogoverna Jerusalénpe. Isy héra va'ekue Jedidá, Jedidá, ha'e hína Adaya Bozcatgua rajy. Josías ojapo va'ekue iporãva Jehová renondépe, ha oiko David itúa ypykue rapére. Ha'e ndojedesviái va'ekue upe tapégui a la derecha ni a la izquierda. Ha 18 áño ogoverna haguépe rréi Josías, ha'e omondo pe sekretário Safánpe Jehová rógape. Safán hína Azalías ra'y ha Mesulam niéto. Ha pe rréi he'i chupe, Tereho pe súmo saserdóte Hilquías rendápe ha ha'e tombyaty kompletoite pe pláta ojeguerúva Jehová rógape. Upéva ombyaty va'ekue umi héntegui umi guárdia oñangarekóva okẽre. Upéi tome'ẽ hikuái umi oñenombra va'ekuépe oñenkarga hag̃ua pe traváho ojejapóvare Jehová rógape. Upéi ha'ekuéra ome'ẽta pe pláta umi omba'apóvape Jehová rógape omyatyrõ hag̃ua oñembyaihápe pe óga. Bueno, mba'épe jahechápe? Bueno, mba'éichapa Josías oipotaiterei va'ekue Jehová oguerohory chupe. Ha jahecha mba'e mba'épa ojapo va'ekue, jahecha ha'e he'i ke ohecha mba'éichapa pe Jehová róga oñembyai ha mba'épa ojapo porãrã. Bueno, jahecha ke ojapo hag̃ua peteĩ káha ikatu hag̃uáicha umi hénte ombyaty upépe pe pláta, jepa ikatu hag̃uáicha ojerrepara pe témplo. Ha jahecha avei pe versíkulo 22 1-pe ha'e oreko hague 8 áño oiko oikorõguare chugui rréi. Ha mba'e ehémplopa oguereko va'ekue ha'e? Jahecha ke umi capítulo anterior-pe ha'e ndoguerekói va'ekue peteĩ ehémplo iporãva, jepa, sino ke umi rréi oĩ va'ekue anterior jahecha ojapo hague hetaiterei mba'e ivaíva. Péro jahecha mba'éichapa ha'e ojapose va'ekue Jehová, Jehová he'íva. Ha mba'épa oiko va'ekue? Bueno, orekorõguare 18 áño he'i, ha'e omondo hague pe secretario Safánpe. Ha mba'épa ojetopa va'ekue pe témplope? Bueno, jahecha ke upe témplope ojetopa, ojetopa hague pe, pe kuatiañe'ẽ, jahechaháicha pe ilustración-pe, no? Ohai va'ekue Moisés. Ha jahecha upe rire hetaiterei umi israelita ojapo hague mba'e vai, térã umi mba'e ndogustáiva Jehovápe, ajépa? Ha ohendúrõ guare umi mba'e ojejapo va'ekue, mba'épa ojejapo va'erãkuri ha mba'éichapa oactua pe israelita, mba'éichapa oñeñandu. Bueno, jahecha, jahecha porãvo pe ilustración, jahecha mba'éichapa ha'e ojapysaka porãna ha umi mba'e oje'éva ha'ete ku ke ndohói pe ojapóvare umi israelita, ajépa, sino que ojapo hague hetaiterei mba'e ivaíva. Ha entonces mba'éichapa orreacciona oikuaáramo upéva Josías? Bueno, jaleemína chente ko'ág̃a pe versículo 13. Segunda de Reyes capítulo 22, pe versículo 13 he'i: Tapehóna che rehehápe, pe puévlo rehehápe ha kompletoite Judá rehehápe. Ha peporandu Jehovápe umi mba'e he'ívare ko lívro ojetopa va'ekuépe. Pórke Jehová orrenega ha ipochyeterei hína ñanendive umi ñande tuvakuéra ypykue ndojapói haguére umi mba'e he'íva ko lívro, ha nokumplíri rupi umi mba'e ojeskrivi va'ekue pype ñandéve g̃uarã. Entonces jahecha haguéicha, José ohecha porã va'ekue upéva, ajépa. Péro José ajépa ndaha'éi he'íva no, péro chéngo areko va'ekue ocho áño oikorõ guare upéva. Jahecha mba'éichapa ha'e iñumílde va'ekue he'i ke jajuha hína jejavývo he'i, ajépa ha'e voi upéva ochuka. Ha upéva ha'e orrekonose ke pe puévlo ofalláva, ofalla hague. Ha mba'épa entonces oikóta pe puévlo ofalla rupi? Mba'e konsekuénsiapa oguerúta kuri upe puévlope? Bueno, jaleemína chente ko'ág̃a pe versíkulo 18 ha 20 avei. Upépe he'i Segunda de Reyes 22, 18 al 20 he'i, Péro pe rréi de Judá penembou va'ekuépe pemba'eporandu hag̃ua Jehovápe, peje va'erã kóicha, Péicha he'i Israel Jára Jehová, Nde rehendu kuri umi mba'e oikótava, ha rehechauka ne korasõ porãha ha reñemomirĩha Jehová renondépe. Ha rehendu umi mba'e che ha'e va'ekue oikotaha ko lugár rehe ha umi héntere, umi maldisión oútava chupekuéra ha mba'éichapa okyhyjéta hikuái umívagui. Upévare remondoro nde ao reñembyasýgui ha nerasẽ che renondépe. Upéicha rupi avei che rohendúma, he'i Jehová. Upévare che ndahejamo'ãi rehecha entéro mba'e vai aguerútava ko lugárpe, pórke remanóta umi nde tuakuéra ypykuéicha ha reñeñotỹta nde sepultúrape py'aguapýpe. Upéi ha'ekuéra oho he'i pe rréipe mba'épa oje'e chupekuéra. Entonces, mba'épa jahecha ápe? Bueno, Josías iñumílde rupi Jehová ovendesi chupe. Jahechápa mba'épa? Bueno, jahecha ke Jehová oguerúta hague peteĩ mba'e vai pe puévlo ári, ajépa neñe'ẽrendu rupi. Péro jahecha ke Josías iñumílde rupi ha jahecha mba'éichapa ha'e ojapose va'ekue pe umi mba'e he'íva Jehová ha ha'e ha'e oipota kuri Jehová oguerohory chupe, jahecha ke umi mba'e oúva he'i ke ndohechamo'ãi upéva, ha'e ndo ndohasahasymo'ãiha upéva, sino ke omanóta hague ajépa py'aguapýpe he'i. Ha jahechápa mba'épa mba'e bendiciónpa ogueru Jehovápe ajépa. Ha jaikuaa haguéicha avei upépe bendición oipytyvõ va'ekue pe puévlope ajépa, aunque hikuái ojapo heta mba'e vai. Péro mba'ére mba'érepa Jehová ovendesi va'ekue Josíaspe? Pórke jahecha haguéicha iñumílde va'ekue ha'e. Entonces, mba'épa ñanembo'épe oiko va'ekue? Bueno, que cada uno jahechakuaa jajapo va'erãha José ojapo haguéicha. Kyre'ỹme ñañemoĩ va'erã jajapo Jehová he'ihacheite ha ñapensa mba'épa oikóta ñanderehe umi Israelguáicha ñamboykéramo Jehovápe ha ñamomba'eguasu ajépa umi oĩva ko'ápe, jepe umi Ñandejára gua'úpe he'i. ha mba'éichapa tekotevẽ hína upearã ñaneumílde, ajépa, ojepo haguéicha rréi Josías. Entonces ikatu avei jahecha pe Santiago 4:6 he'íva. Jaleemi che Santiago 4:6 he'i, Pórke Ñandejára imba'e porãiterei ñanendive ha upéva ñanepytyvõ ñandepu'aka hag̃ua umíva umi deséore. Upévare, Ñandejára Ñe'ẽ he'i, Ñandejára oñemoĩ umi ijorgullósovare, péro imba'e porãiterei umi iñumíldevandi. Entonces, jaipotáramo Jehová ñandeguerohory, tekotevẽ hína ñaneumílde ha jaheka igía. Ha oiméramo jejavy ra'e, jarrekonose va'erã upéva ha ñañeha'ã va'erã ñakambia. Entonces, ñande ñañeha'ãramo ñaneumílde hína, jahecháta ke Jehová katuete ñanevendesíta ha katuete ñandeguerohorýta. Upévare ñañeha'ã va'erã káda uno jaheja ñandeguia pe Jehová térã la Biblia. Aguyje hermano Lucas de parte porãitére. Ha avei jahecháta pe óro ku'i oĩva la Biblia-pe, péva pe parte ojapomíta ñandéve Felipe Fretes. Este día jahecáta Segunda de Reyes, capítulo 22 al 23. Ha mávapa oleese hína Segunda de Reyes, capítulo 23, versículo 24 y 25. Sí, hermana Candy. Oipe'apaite avei umi espiritístape, umi adivínope, umi dios ra'anga, umi dios puerkésa ha kompletoite umi mba'e oporombojeguarúva ojuhu va'ekue Judá ha Jerusalén territóriope, ikatu haguáicha okumpli pe léi ojeskrivi va'ekue pe lívro otopa va'ekuépe pe saserdóte Hilquías Jehová rógape. Ha'e mboyve ndaipóri va'ekue ótro rréi ha'eichagua. Ha'e ojevy Jehová ipy'aite guive ha hekove kompletoite reheve he'iháicha Moisés léi, ha ndaipóri va'ekue avei ha'eichagua upe rire. Aguyje hermana Candy. Bueno, pe porandu he'i del dice, mba'éichapa Josías ejemplo, sí, hermano. Lo que podemos aprender del ejemplo de Josías, que aunque Josías su crianza no lo condenaba al fracaso, porque pese a la mala condición de su niñez, Josías siempre actuó con rectitud a los ojos de Jehová. Y eso ayudó a que su gobernación fue tan buena que la Biblia dice acá, que dice que no hubo rey como antes de él que se volviera a, que se volviera a Jehová con todo su corazón. Y después de él no hubo otro que se asemejara a él. Aguyje mante, hermano Jorge. Sí, hermana Ana. Ha péa ohechuka ñandéve que no importái la edad ñande fiel hag̃ua Jehovápe, sino tanto imitãva como ijedáva lo que Jehová ohecha ñane korasõ ndaha'éi la ñande edad. Aguyje mante, hermana Ana. Sí, hermana Janina. Ha avei nde'iséi ke oñekondenaha chupe ituvakuéra térã ijavuelokuéraicha. Káda persóna ikatu oiporavo ha odesidi oservi Jehovápe ipy'aite guive, ha Jehová oĩta ijykére oipytyvõvo chupe. Aguyje mante, hermana Janina, iporãite ne comentario. Otro comentario más. Sí, hermano Fulgencio. Añetehápe Josías ejemplo iporãiterei umi mitãpe g̃uarã, mitãrusúvape g̃uarã entérope, pórke añetehápe itiémpope pe itúa ha ijaguelokuéra umíva heta mba'e vai ojapo, ha oiméne upéva apytépe avei osakrifika mitãme hikuái, ha oiméne okyhyje avei ra'e itiémpope mba'éichapa la osakrifika hasta ita'ýrape umi rreikuéra. Así es ke ha'e ndojehúi chupe jepe mba'eve upéva pe sentídope, péro ha'e ikorasõ porã Jehová renondépe, jepeve ihentekuéra iñaña. Aguyjémante hermano Fulgencio. Pe porandu siguiente he'i Mba'eichagua oroku'ípa pe retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predicación-pe térã ambue mba'épe? Sí, Sarita. La lectura ko semana-gui che aaprende igual que Josías ikatu aservi porã Jehovápe che mitãramo jepe. Aguyjémante Sarita, ne comentario. Por Zoom. ¿Quién está por Zoom? Hilda. Josías ejemplo iporãiterei porque ha'e ohasa'akue heta heta mba'e ijetu'úva ha upéicharõ jepe ha'e ojapo iporãva Jehová renondépe ha ndojedesviái pe tape porã ome'ẽva'ekue chupe ejemplo porã umi itúva ypykue. Aguyjémante hermana Hilda. Sí, hermana Marta Dehesa. Iporãite ko relato de Josías ejemplo ojescribíva la Biblia-pe ha'e por ejemplo ojeheháicha heta mba'e osufri kuri imitãguare jahecha ojejuka chugui itúa omano ijabuelo pero la iñimportantevéva opyta pe ikorasõme pe Jehovápe mba'eichaite ohayhu ha ha'e por ejemplo odestruipaite umi ídolo ikatu hag̃uáicha Jehovápe ombo ombo ombotuicha porque Jehovápe ohayhueterei. Aguyjémante hermana. Hermana Blaser. Interesante avei que Josías muere con solo 39 años y he'i que ojapo la iporãva toda su vida. Sin embargo, ¿por qué murió? Bueno, si uno mira el relato paralelo de Segunda de Crónicas 35, 20 al 22, he'i que él sale a pelear contra el faraón Necó. Y el faraón Necó he'i que no tenía ninguna cuestión con él. Que Jehová le había dicho que se vuelva a su casa. Sin embargo, Josías persistió. Quiso enfrentarse a Necó. Y siendo que podía haber consultado la voluntad de Jehová en ese sentido y haber sabido por boca de Jeremías qué es lo que pensaba Jehová al respecto. Sin embargo, no consultó y terminó muriendo. Así que captamos la lección. Cuando nos enfrentamos a un problema, hacemos bien en investigar cuál es la voluntad de Jehová y ser obediente a lo que él dice. Aguyjémante hermano. Sí, hermana Janina. Ah, claro, el 23-29 no ohechauka que, que Josías ojavy vaieterei, no oñorairõ umi egipcio ndive, pero iñumilde ha ipy'aguasu haguére pe adoración añeteguápe, upévare Ñandejára oguerohory chupe ha mba'eichaitépa Josías rekove ohechauka Jehová oguerohoryha isiervokuéra iñumílvape, iñumíldevape ha ojeroviaitévape. Hermana Fretes. Che gusta 22.7 he'i péro natekotevẽi oñekontrola chupekuéra mba'éichapa oipuru pe pláta oñeme'ẽva chupekuéra pórke ikatu oñekonfia hesekuéra. Péva kuri ojarregla hag̃ua pe témplo, oñenombra peteĩpe ikatu hag̃uáicha oipuru pe pláta oñekotevẽhápe. Pe, pe texto chembo'e mba'éichapa um, eh, akonfiava'erã umi hermano orekóvare responsabilidad. Jehováma voi okonfia hesekuéra ha más ñande ñakonfiava'erã avei. Aguyjémante hermana ha aguyje pende comentario porãite. Aguyje avei ndéve Felipe. Ko'águi jahecháta pe lectura bíblica oĩva hína Segunda de Reyes 23, 16 al 25. Péa oleemíta ñandéve hermano Omar Alfonso. Ñahendumi chupe. Upéi Josías ojere ha ohecha umi sepultúra pe montáñape, ha oguenohẽka umi sepultúragui umi hénte kanguekue ha ohapy pe altár ári. Péicha pe altár opytáma ojepuru'ỹ haguéicha ojeadora hag̃ua. Péicha oĩ oiko asegún upe Jehová he'i va'ekue iproféta rupive. Upémarõ Josías he'i, Ahecha ningo amoite peteĩ sepultúra. Máva sepultúra piko amóva? Upépe umi kuimba'e upe siudapegua he'i chupe, Amóva ningo Ñandejára siérvo Judagua sepultúra. Ha'e he'i va'ekue oikotaha umi mba'e rejapo va'ekue pe altár oĩvare Betélpe. Upémarõ ha'e he'i, Ani peheja avave opoko ikanguekuére, pehejaiténte upe oĩháme. Upévare ndapepokói ndopokói hikuái umi ikanguekuére, ha ndopokói avei pe proféta ou va'ekue Samáriagui kanguekuére. Josías oipe'apaite avei umi óga oĩva umi lugár yvatépe ojepurúva ojeadora hag̃ua, oĩva umi siuda de Samáriape, umíva hína umi rréi de Israel omopu'ã va'ekue ombopochy hag̃ua Ñandejárape. Ha ha'e ojapo umívare ojapo haguéicha umi lugár yvate oĩ va'ekuére Betélpe. Upémarõ ha'e osakrifika umi altár ári enterovete umi saserdóte oservívape umi lugár yvate oĩvape upépe. Ha ohapy umi altár ári umi hénte kanguekue. Upe rire oho jey Jerusalénpe. Upéi pe rréi omanda pe puévlo kompletoitépe, Pemboarete peteĩ Páskua pende Jára Jehovápe, he'i haguéicha ko lívro de kompromíso. Péicha Peichagua Páskua ndojejapóiva gueteri umi hués ohusgaha tiémpo guive Israélpe, ha ndojejapóiva peichagua Páskua kompletoite umi rréi de Israel ha umi rréi de Judá tiémpope. Péro dieciocho áño ogoverna haguépe rréi Josías, ko Páskua ojejapo Jehovápe g̃uarã Jerusalénpe. Josías oipe'apaite avei umi espiritísmo espiritístape, umi adivínope, umi dios ra'anga ha umi dios ra'anga, umi dios puerkésa ha kompletoite umi mba'e oporombojeguarúva ojehu ojuhu va'ekue Judá ha Jerusalén territóriope, ikatu hag̃uáicha okumpli pe léi ojeskrivi va'ekue pe lívro otopa va'ekuépe pe saserdóte Hilquías Jehová rógape. Ha'e ha'e mboyve ndaipóri va'ekue ótro rréi ha'eichagua. Ha'e ojevy Jehovápe ipy'aite guive ha hekove kompletoite reheve, he'iháicha Moisés léi, ha ndaipóri va'ekue avei ha'eichagua upe rire. Aguyje hermano Omar, añetehápe reñe'ẽ reñembeguekatu porã, oñentende porã hag̃uáicha enterovete mba'e releéva ha relee jave térã peteĩ publicación eñeha'ãva'erã rentende porã ikatu hag̃uáicha relee syryrýpe. Elee jave peteĩ olee jave elee jave peteĩ persona he'iva'ekue eñeha'ãva eñeha'ã ehechauka mba'éichapa oñeñandu ra'e pe persona péro ani reexageraiterei. Avei hína iñimportánte ningo ñañe'ẽ ñañemongetarõguáicha umi héntendi, péro iñimportánte avei jahechauka japororrespetaha. Añetehápe nde lectura iporãiterei avei enterovépe g̃uarã. Bien, ko'águi jahasáta pe siguiente parte ha'éva hína pe ñambo'e porãve hag̃ua. Ha jahechami ha ñahendu peteĩ video primera conversación-pe g̃uarã. Upe rire areko mokõi pregunta cada parte-pe oipurúva. Heta hénte oikuaase ohendúpa Ñandejára ñañembo'e jave chupe. Mba'épa nde repensa? Chéverõ g̃uarã ñanerendu. Porandu, Mba'épa rerrespondéta he'íramo ndéve mavéva nohenduiha ñane ñembo'e? Mba'épa ikatu ñarrespondéta he'íramo ñandéve mavéva nohendúi la ñane ñembo'e? Pe hermana Fretes. Salmo 65, 2 he'i de que Ñandejára ohendu ha ñane oración. Muy bien. Che mbohovake porãitereíta péicha hermana Etelvina. ¿En qué puedo ayudarte? Che aporandúne chupe mba'érepa ha'e opensa upéicha, no? Ah, bueno, según la respuesta ha'e chupe heta gente opensa upéicha, pero che atopa la Biblia-pe peteĩ ohechaukáva ñandéve ha aleesende ha upépe alee chupe la Salmo 65, 2. Muy bien, excelente. Así es que ikatu ñarresponde hína upéicha. Pero jahechavemína pe demostración. Che apensa avei upéicha, pórke upéva voi ombo'e la Biblia. Emañamína mba'épa he'i ñandéve ápe Salmo 65, 2-pe. Ñandejára, nde ningo rehendu umi hénte ñembo'e, ne rendápe oúta opaichagua persóna. Mba'épa ojapo Ñandejára según ko téxto? He'i ohenduha ñane ñembo'e. Peichaite. Ajépa Ñandejára idiferentete umi persóna oguerekóvagui autorida. Asegún pe téxto jalee va'ekue, Ñandejárapa oipota ñañembo'e chupe peteĩ idiómapente? Chéverõ g̃uarã no. Peichaite ningo, pe téxtope he'i hendápe ouha opaichagua persóna, ha jaikuaaháicha umi hénte oñe'ẽ diferénte idiómape. Taha'e ha'éva pe idióma ñañe'ẽva, ikatu ñamombe'u chupe mba'éichapa ñañeñandu, ha ha'e katuete ñanentendéta. Ha'e ningo ñande Túa ha ojepy'apy káda únore. Otra pregunta, mba'e publicación-pa ikatu reofrece pe kit de enseñanza-gui? Pe parte-pe. Mba'e publicación-pa ikatu reofrece pe kit de enseñanza-gui? Mba'épa la ikatu jaofrece? Hermana Fretes. Ha'e opresenta chupe peteĩ revista. Peteĩ revista ndaikuaaporãi mba'e mes peguápa, pero ha'etévaicha che hína pe revista jaestudiava'ekue la otra vez. Bueno, ikatu jaofrece ápe hermana Ramírez. Avei ikatu jaipuru pe libro pyahu, no? Ikatu hag̃uáicha pe lección 9 he'i eñembo'e Ñandejárape eñemoag̃uive hag̃ua hese. Ikatu jaipuru pe lección jahechauka hag̃ua chupe avei pe temática. Peichaite, muy bien. Así es que jarekokuaa en cuenta umíva umi consejo jaipurúvo peichagua pe kit de enseñanza-gui ñarresponde hag̃ua. Jahechapána ko ñande video. Ko rrevístape ojeexplika hetave mba'e pe ñembo'ére. Avy'aitereíta la ikatúramo aheja ndéve relee hag̃ua. Sí, dale. Ótro ajúvape jahecháta mba'épa ikatu jajerure ñañembo'e jave. Araka'épa opyta porã ndéve? No, iporãiterei entonces ñande video primera conversación-pe g̃uarã ikatúva jaipuru ko'ág̃a guive. Bien, ko'águi ñahendúta pe primera conversación ha péva ojapóta ñandéve Álvaro Bogarín junto con Uriel Dehesa. Ñahendumi chupekuéra. Uriel, ndépa reñeporandúvapa alguna vez Ñandejára ohenduha ñane ñembo'e? Porque ko'ág̃a rupi la gente ohasa asy ha oñembo'e Ñandejárape. Si, che siempre ahecha che sy oñembo'eha, péro ndaikuaái ohendúpa Ñandejára. Heta oĩ opensáva upéicha, péro ahechaukasemi ndéve la Bíbliape he'iha Ñandejára si ohenduha umi ñembo'e ojejapóva chupe. Añetéiko che ahechami. Ahechaukasemi ndéve la Biblia rupive Salmo 65, 2-pe he'íva. Emañami. Salmo 65, 2 he'i: Ñandejára, nde ningo rehendu umi hénte ñembo'e ha ne rendápe oúta opaichagua persóna. Según ko téxto, mba'e he'i ojapoha Ñandejára? Ha pe he'i ohenduha umi orasión ojejapóva chupe. Upeichaite Uriel. Ha ohendúpa ha'e algúnopente? No, chéve g̃uarã ohendu entérope. Upéicha ko téxto opakuévo he'i voi hendápe ouha opaichagua persóna, taha'e oñe'ẽva ótro idiómape. Ha'e ñanerendu pórke ñanderayhu ha ojepy'apy ñanderehe. Iporãitéiko Álvaro, avy'a aikuaávo ha'e ohenduha umi orasión. Ha mba'épa ere ótro ñande rrekréope? Jahecha avei la Biblia he'íva mba'épa ikatu jajerure ñañembo'e jave. Mba'épa ere? Si, oietéma Álvaro. Iporãiterei. Bien, excelente participación. Iporãiterei orembovy'a enterovetévape. Justamente reipuru peteĩ introducción iñinteresante, iñinteresánteva, porque he'iháicha ko'ápe pe introducción ikatu ha'e peteĩ porandu térã alguna noticia oikóva. Ha ha'e oporandu oñetehápepa Ñandejára ohendu umi ñembo'e. Entonces, claro, cada uno respondeséta umichagua porandúpe. Upévare, cada vez que jajapo peteĩ parte, jajapo va'erã ikatu hag̃uáicha iñinteresante ha la gente ohenduséma va'erã voi. Ha justamente la iporandu iñepyrũmegua oreko que ver justo con el tema de su, de su parte de la oración. Así que pejapo porãiterei mokõivéva. Felicitaciones mante. Rovy'aiterei avei pohechávo plataforma-pe. Bien, ko'águi jahasáta pe siguiente parte, ha'éva hína pe primera conversación avei ha pe ojapóta hermana Clotilde ha hermana Anselma oñondive. Avy'aite kuñakarai rotopa haguére nde rógape. Ha heta gente oñeporandu hoy en día ohendúpa Ñandejára ñañembo'e jave chupe, mba'épa nde repensa? Che ha'e ñanerenduha. Che avei apensa péicha, péro jahechamína mba'épa he'i ñandéve Salmo 65, 2-pe. He'i péicha, Ñandejára, nde ningo rehendu umi hénte ñembo'e, ne rendápe oúta opaichagua persóna. Entónse, mba'épa he'i Ñandejára ojapoha? He'i ohendutaha enterovetévape. Ajépa ha'e idiferenteite umi persóna ogovernávagui, orekóva autorida, pórke upépe he'i ohendu ñane orasión, he'i. Ha mba'épa nde repensa, ha'épa ohendu peteĩ idiómapente ñane ñembo'e? He'i enterovetévape idiómape ohenduha, ndaha'éi una idiómapente. Upeichaite, he'i voi upépe, ne rendápe ningo ou opaichagua persóna, he'i. Ha ñande jaikuaa de ke heta hénte oñe'ẽ diferénte idiómape. Por ehémplo, ñande ñañe'ẽ guaranípe, ñañembo'e guaranípe, oĩ oñembo'éva castellánope. Ha taha'e ha'éva pe idióma oñeñe'ẽva ikatu ñamombe'upaite chupe umi ñande ñañandúva. Ha'e katuete ñaneentendéta pórke ha'éngo Ñandejára. Ha'éngo ohecha jajepy'apy, ñañeñandu vai jave, ha upévare ha'e ñanepytyvõse he'i. Entónse iporãiterei ñañembo'e chupe, he'i voi de ke pe ñane ñembo'e ha'e peteĩ insiénso chupe g̃uarã, hyakuã asýva he'i. Entónse ñande jaheka va'erã pe ñe'ẽ poravopyre ja'e hag̃ua chupe ñane ñembo'épe. Ha avei ñapensa va'erã la próxima vez añembo'évape mba'épa ikatu jajerure chupe. Ha mba'épa ere la próxima vez ajúvape akontestávo ndéve pe pregúnta. Bueno, bueno, roha'arõta. Ha avei areko chendive peteĩ folléto he'íva Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Kóva oreko heta porandu ñande ñañeporandúva jepi voi siémpre, kómo por ehémplo he'i mba'éichapa oñepyrũ va'ekue ñande rekove, mba'érepa ñaime ko'ápe, mba'érepa osufri umi hénte inosénte, ha mba'épa oiko ñandehegui ñamano rire. Ndépa rereko algúna pariénte omano va'ekue? Si, areko che sy ha che túa, ha aikuaase mba'épa oiko chuguikuéra ha algúna vépa jotopa jey va'erã hendivekuéra. Ajépa umi pregúnta umíva siémpre jajapo, ha entéro umi pregúnta oĩva upépe la Biblia okontestapaite ñandéve ha he'i mba'e esperánsapa oĩ umi omano va'ekuépe g̃uarã. De écho ke jahecha jeýta chupekuéra. Mba'épa ere la próxima vez ajúvape ñambohovaipaite ko'ã porandu? Dale, eju katu. Mba'e díapa otoka porã ndéve? Ha martes las 5 de la tarde rupi oĩ porã nde ejukuaa. Bueno, ajúta entonces. Mi hermano acomodador. Muy bien. Iporãiterei pene rembiapo. Añetehápe rovy'aiterei avei pejapo haguére pe parte ha rofelicita mokõivévape pene rembiapo porãiterei haguére. Así es que ikatúma jajapo pe primera conversación entonces, ¿eh? Bien, ha añetehápe emokyre'ỹ ha emombarete umi nerendúvape, ha'e hína pe he'ise hína de que reñe'ẽva'erã umi mba'e iporãvare ha ani eñeconcentra umi problemare ha emokyre'ỹva'erã umi nerendúvape. Ha añetehápe pe marandu porã ogueraháva pe ñembo'e reheguángo ñanemokyre'ỹ porque Ñandejára voi oipota ñañembo'e chupe. Ajépa, upévare pe ojapóva pe parte entonces opensava'erã umi ohendúvare chupe. Ha entonces omokyre'ỹva'erã pe persona-pe. Ha justamente pe curso bíblico ofrece jave nemokyre'ỹ ostudia hag̃ua nendive pe parte. Así que pejapo porãiterei pende parte ko'ã avei, ko'ág̃a avei. Bueno, ko'águi jahasáta pe jaiko cristiano teéicha, jareko pe purahéi número 120 ha Perdón, hermano. Jaiko cristiano teéicha, purahéi 120. Ojapóta ñandéve hermano que Esteban Brasen. Ñandemi chupe. Jahechami Santiago capítulo 4, versículo 6. He'i péicha. Porque Ñandejára imba'eporãiterei ñanendive ha upéva ñanepytyvõ ñandepy'aka hag̃ua umíva umi deséore. Upévare Ñandejára ñe'ẽ he'i, Ñandejára oñemoĩ umi ijorgullósovare, péro imba'eporãiterei umi iñumíldevare. Así que jahechami pe video ha upéi jarrespondéta unas porandu todos juntos. James 4 6. God opposes the haughty ones. Santiago capítulo 4 versículo 6 he'i, Ñandejára oñemoĩ umi oñembotuichávare, péro imba'eporãiterei umi oñemomirĩva ndive. Umi ijorgullósova oapo'i hapichápe ha ha'énte voi la iñimportánte ha ivalevéa. Umi ijorgullósova opensa isuperiorveha hapichágui, péro umi iñumíldeva ndaupeichaiete, síno opensa guei umi ótro isuperiorveha chugui. Pe umilda ha pe orgúllo tuichaiterei diferénte ojuehegui. Pe umildad oĩ ko'a gotyo ha pe orgúllo katu oĩ ótro ladoite. Ha máva ládo nde reime? Ikatu ni peteĩva ládo, péro algúna párte mbytépe. Jehová oguerekóramo omedi hag̃ua pe orgúllo ha umildad. Moõpa omarkáta ne medíramo ndéve? Omarkátapa mbytépe? Ekapa'e la nahániri, ekapa'e omarka ag̃uive pe umildágui. Ñane imperfékto, péro ñaimese mombyry pe orgúllogui. Santiago he'i kuri Ñandejára oñemoĩha umi oñembotuichávare péro imba'eporã umi iñumíldevandi. Pe orgúllo ndaha'éi oĩva ñane akãme añónte. Ñamañamína por ehémplo Marcos capítulo 7 versículo 21 ha 22. Ko'ápe Jesús oñe'ẽ pe jejapo térã orgúllore ha avei hetave mba'e vaíre. Péro pe orgúllo ndaha'éiramo oĩva ñane akãme añónte, moõgui piko osẽ? Jaleéta Marcos 7, 21 al 23 jaikuaa hag̃ua upéva. Marcos 7, 21 al 23. Yvypóra korasõgui osẽ umi mba'e vai ojaposéva, oĩ heko vaíva, omondáva, oporojukáva, oporomoakãratĩva, itaryrýiva, heko añáva, ijapúva, notĩriva hembiapo vai hag̃ua, oipotáva mba'e ahéno, otakýva hapicháre, ijejapóva ha itavyrõrekóva. Opa ko'ã mba'e vai osẽ yvypóra py'apýgui ha omongy'a chupe. Upéicharõ pe jejapo térã orgúllo osẽ ñane korasõgui ha pe téxto he'i upéa ivaiha. Ha mba'épa jaikuaa sóvre la umilda? Yma heta lugárpe umi iñumíldeva siémpre ojehecha kómo esklávo ha ndovaleiha mba'everã. Péro la umilda nde'iséi upéa. La Bíbliape he'i umi iñumíldeva oñembotuichataha ha oĩ porãta Ñandejára renondépe. Por ehémplo, Proverbios 22, 4-pe he'i, Rerrespetáramo Jehovápe ha neumílderamo, Ñandejára nevendesíta, nemomba'éta ha reikove pukúta. Umi iñumíldeva ndaha'eiete hína ndovaléiva mba'everã. Ja'ékuri Jehová orekóramo omedi hag̃ua pe orgúllo ha umildad, ha ñanemedíramo nomarkamo'ãiha exactamente ni pe orgúllo ni pe umildad. Mba'érepa upéa? Ñande kristiáno ni peteĩva ndaha'emo'ãi totalmente orgullóso. Péro avei ñane imperfékto rupi ni peteĩva ndaha'emo'ãi totalmente humilde. Jehová ha Jesús añoite oreko pe humildad perfecta. Péro ikatu piko ñanehumílde péro sapy'ánte jaaktua avei con orgúllo? Ñañe'ẽmíta Moisés ehémplore. Jehová niko ome'ẽ va'ekue chupe tuicha autoridad, ha jaikuaaháicha umi oúva oreko autoridad ikatu naiñumildevéi. Péro Moisés ohechauka va'ekue iñumildeha heta okasiónpe. Por ehémplo, Números capítulo 11-pe jatopa Moisés ombyaty hague setenta ansiáno. Ha versículo 25 he'i Jehová oipe'a hague Moisésgui peteĩ párte pe espíritu sánto ha ome'ẽ umi setenta ansiánope ha oiko avei chuguikuéra proféta. Péro noñemombe'úi Moisés ipochy hague upévare. Ha'e iñumílde kuri. Ha ñanemandu'a avei Moiséspe he'írõ guare isuégro ohecha hag̃ua oipytyvõ va'erã chupe umi rresponsavilida orekóvape. Moisés oasepta kuri upe suherénsia ha noñemomba'eguasúi. Upéi itujámarõ guare, Jehová oiporavo Josuépe opyta hag̃ua ivése ha Moisés umíldemente oasepta upe desisión. Ha inklúso he'i umi héntepe iñe'ẽrendu hag̃ua Josuépe. Jaikuaa Moisés ha'e hague peteĩ persóna umílde, péro avei iñimperfékto. Jaavrimína ñande Biblia Números capítulo 20-pe. Peteĩ okasiónpe ombopochyeterei umi israelita Moiséspe ha ha'e orreaksiona kon orgúllo. Upérõ ofalta kuri y umi israelítape ha upévare ipochy ha ojeplagea hikuái. Oñepyrũ ojerrevela Jehová ha Moisés kóntrape. Ñamañamína Números capítulo 20, versículo 4 ha jahechami mba'épa he'i umi israelita. Números capítulo 20, versículo 4. Ma'erã piko pegueru Jehová puévlope pejukapa hag̃ua ko desiértope? Ore ha ore rymbakuéra niko romanombáta ko'ápe. Ma'erã piko oreguenohẽ ra'e Egíptogui oregueru hag̃ua ko lugár vaietépe? Ko'ápe ndaikatúi ñañotỹ mba'eveichagua semílla, ni ígo, ni parrál, ni granáda, ha ndaipóri avei y roy'u hag̃ua. Moisés ipochy ha operde por un moménto la umilda. Versíkulo 9 he'i. Upémarõ Moisés ojegarra ivastón oĩva'ekue Jehová renondépe, ha'e he'i haguecheite chupe. Upéi Moisés ha Aarón he'i umi héntepe oñembyaty hag̃ua pe ita guasu renondépe, ha Moisés he'i chupekuéra. Peẽ rrevélde peikóva, pehendumi la ha'étava peẽme. Peẽ piko peipota hína roguenohẽ peẽme y ko ita guasúgui? Umi israelita ijaktitu vai, péro Moisés oaktua avei con orgúllo. Ha Jehová ohechákuri pe medidór omarkaveha orgúllo ládo. Upévare pe versíkulo dócepe he'i. Upéi Jehová he'i Moisés ha Aarónpe, Peẽ ndapehechaukái rupi pejeroviaha cherehe ha nachemomba'eguasúi haguére umi israelita-kuéra renondépe, peẽ napemoingemo'ãi ko puévlope pe yvy apromete va'ekuépe ame'ẽtaha chupekuéra. Moisés kásope, pe markadór kási siémpre oĩ ag̃uive pe umildágui. Péro Jehovápe ndogustái sapy'aite jepe hi'ag̃uive haguére pe orgúllo ládo. Ndahasyiete japerde la umildad prinsipálmente jarekóramo algún priviléhio. Ikatu jareko peteĩ priviléhio pyahu kongregasiónpe, ñande sirkuítope térã sukursálpe. Ikatu avei ñandekatupyry peteĩ mba'épe ha py'ỹi oĩ ñaneenkomiáva. Térã ikatu jajoavy peteĩ ermánondi. Péro péicha jave, jasegítapa ñaneumílde? Osẽkuri peteĩ fráse iporãitereíva ñemañaha febrero de 2013-pe. He'i péicha, Jehová omomba'eve isiervokuérape hekomirĩ haguére, ndaha'éi ikatupyry haguére. Por ehémplo, rréi Saúl orekókuri kapasida, péro ou naiñumildevéi. Ha'e ndoraháiva'erã umi animál ni mba'erepy ogana rire la gérra, péro naiñe'ẽrendúi. Upéi primero de Samuel 15, 17-pe Samuel he'i chupe ñepyrũrã ohechauka hague iñumildeha. Péro upéi he'ive, Mba'ére piko edesovedese Jehovápe? Saúl ndoikuaái mba'épa he'íta. Jehovápe ndogustái Saúl ojapo va'ekue. Capítulo 15, versículo 23-pe Jehová he'i Samuel rupive, Umi opraktikáva adivinasión ha umi irrevéldeva, elmimoite opeka Ñandejára renondépe. Umi oñemomba'eguasúva ha nopenáiva Ñandejárare ojogua avei umi ojapóvape máhia ha oadoráva santokuérape. Nde remboyke Jehová he'íva, ha upévare ha'e nemboykéma avei ha neregovernamo'ãvéima Israélpe. Pe téxto he'ihaguéicha, Jehová oñemoĩ umi oñembotuichávare. Upéicha rupi, siémprekena ñaime ag̃uive pe umildágui. Iporã ko video, ajépa? Así que mbohapy porandu, mba'épepa idiferente pe humildad ha pe orgullo? Mba'épepa idiferente? Jorge. Y hay dos diferencias de la humildad y el orgullo. En la humildad estamos que nosotros, por ejemplo, al cometer un error, aceptamos y hacemos lo posible para cambiar, para hacer lo posible para que nosotros nos vaya mejor. En cambio, el orgullo es, por ejemplo, cometer un error y no aceptar eso lo que hiciste. Muy bien. ¿Y por Hermana Janina. Hermano, ohechauka que oĩ mokõi extremo, no? Iñambuévape he'i. Así que pe arrogancia ha'e peteĩ mba'e vai osẽva ñane korasõgui, upévare ñañatendeva'erã, no? Ko'ã mba'e. Ha pe humildad ha'e peteĩ mba'e iporãitereíva. Jahechaukáramo ko'ã mba'e ombovy'a Jehovápe, o sea, ñande ñanehumilde jave. Eso, muy bien. Así que ha'e peteĩ síntoma, la altivez, ajépa o la humildad. ¿De qué? Hermana Elvina, ¿quería comentar? Claro, pe persona ijorgulloso ángo siempre oñesenti superior otro. Ajépa chupe g̃uarã ha'e tuichave siempre ótrogui en todo sentido. Ha pe persona humilde katu siempre ohecha pe ótrope, pe ótro oganaha chupe, pe ótro tuichaveha chugui. Ahí está la diferencia. Iporã. Así es que, por ejemplo, Proverbio 22.4, he'i que la humildad es sinónimo de vida. Ajépa. Así es que qué importante es que la cultivemos, ¿no? Ja avei que los humildes han de recibir honra y la aprobación de Dios. Iporãiterei. Ja otra porandu, mba'épa ikatu ñaaprende Moisés ejemplo-gui? Hermana Candelaria. Ikatu ñaaprende que sapy'aitépe ñame'ỹre en cuenta ikatu ja'a orgúllope, porque Moiséspe ojejopy vaírõ guare chupe ojapo hag̃ua algo Ñandejára pueblo oipotáva, ha'e osede, ojapo upéva, pero antesve siempre iñumilde. Es, iporãiterei. Hermana, hermano Fulgencio. Interesante péva pe punto porque Moisés oreko va'ekue peteĩ responsabilidad tuicháva. Ha'e iñumilde heta tiempo, heta áñore, pero sin embargo ou de repente ou peteĩ momento-pe operde. Mba'ére upéva? Porque ndojekuidái. Upévare ñande entero jaguerekóva asignación jajekuidava'erã porque ikatu sapy'aitépe japerde pe ñaime porã jave Jehovándi. Ikatu jaju ja'a pe orgúllope ha la balanza ijykéta ijorgullo, orgullo lado gotyo ha ikatu japerde heta mba'e. Eso, muy bien. Hermana Irma. Y Jehová ndohasái por alto la Moisés ojapo va'ekue, jepe ha'e oreko un historial de humildad, entonces podemos aprender eso, que si fuimos, si siempre fuimos humildes, pero ikatu ja peteĩ momento y ñanembotuicha Jehovápe ohecha la jajapóva y la jaguerohoryvéi. Exactamente. Ni siquiera por un momento a Jehová le agradó eso. Así que qué importante es que cada uno de nosotros nos examinemos, ¿no? Si recibimos una nueva asignación o si estamos haciendo algo bien, o tal vez no estemos de acuerdo con la opinión de otra persona, o tal vez con alguna instrucción que hayamos recibido. ¿Qué haremos? ¿Seguiremos siendo humildes o cuestionaremos? Bueno, cada uno de nosotros, porque he'i dice, seremos altivos, seremos humildes. Muy bien, la última porandu. Mba'érepa nde redecidi resegitaha nehumilde? Hermana Marta de Ramírez. Jahecháma que a Jehovápe ndogustái el altivo. Upearã jajapysaka porãrõ umi consejo oñeme'ẽvare ha ñañeha'ã jaaplika ñande rekovépe ha upéicha ikatu jambovy'a Jehovápe ha ñande avei jaiko porãve jakumplívo. Sí, muy bien. Hermana Marta de esa. Ha ñane humilde ha'e pe ñande rekove iporãve he'i. Por ejemplo, Moisés otirave la humildad al lado kuri, viste la balanza, pero operde ndoikéi la tierra va'erãpe. Así que ñande avei ikatu oiko ñanderehe péicha. Así que ñane humilde es lo mejor que hay. Claro, exactamente. No sé por. Hermana Coti, Cotilde. Avei Santiago 4:6-pe he'i porã kuri ke Ñandejára oñemoĩ umi ijorgullósovare ha imba'eporã umi iñumíldevandi he'i. Siémpre osẽ porã umi hénte iñumíldeva. Jehová ndohayhúi umi ijorgullósovape ha ñande ndajaikoséi upéicha. Jehová oguerohory umi persóna iñumíldevape. Iporãiterei. Hermana Ana. Ha avei Moisés peteĩ tesapirĩme operde pe priviléhio oreko va'ekue oike hag̃ua pe Tiérra Prometídape. Ha ñande upéichante avei ikatu peteĩ tesapirĩme japerde pe Jehová favór ha jaju jaheja chupe o japerde pe oportunida ñaime hag̃ua pe múndo pyahúpe. Iporã, es cierto. Así que he'i que pe ñemañaha he'i que lo que Jehová busca en sus siervos no es tanto su capacidad, sino su humildad. Saúl fue arrogante y a Jehová no le gusta. Así que debió ser obediente a las instrucciones y de esa forma agradarle a Jehová. Ajépa, así que siempre sigamos, como he'i el título, akóintekena ñaneumilde. Aguyje hermano Esteban, el tema de humildad iporãiterei. Pero jaseguívo ñande estudio bíblico congregación pegua, péape parte ojapóta ñandéve hermano Kevin Garay. Ñaanalisáta oñondivepa pe lección 33. Ñambohovaitahápe ko porandu. Mba'e mba'épa ojapóta Ñandejára Rréino? Jarrepasáta umi esperánsa porãite oĩva ñandéve g̃uarã. Jajeruréta hermano Miguel Dehesa-pe olee hag̃ua ñandéve pe párrafo omoñepyrũva pe lección ha pe párrafo porandu uno rehegua. Ñandejára Rréino ogovernáma ha ko'ẽrõite okambiáta hetaiterei mba'e ko yvy ape ári. Jahechamína unas kuántas kósa iporãitereíva nde ikatúva rehupyty jaiko vove upe Rréino poguýpe. Jesús, pe Rréi ogovernáva Ñandejára Rréino, ohundietéta umi hénte aña ha umi goviérno omanope pe gérra de Armagedónpe. Upe tiémpope ko múndo tuichakuére oñekumplíta ko profesía oĩva la Bíbliape, Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva. Jesús ojapóta tekotevẽva guive oĩ jey hag̃ua hustísia ha py'aguapy ko múndope. Jaleemína Isaías capítulo 11 ha pe versículo 4. Mávapa oleese Isaías 11, 4? Hermano Lucas. He'i, Ohusga porãta umi imboriahúvape, ojapóta hustísia hesehapekuéra, ha'e okorrehíta umi héntepe umi ivuénova rehehápe, ha'e oipurúta pe garróte osẽva ijurúgui oinupã hag̃ua ko yvy, ijurúpe oipejúta ha ojukapaitéta umi iñañávape. Muchas gracias, Lucas. La porandu he'i mba'épa ojapóta Ñandejára Rréino oĩ jey hag̃ua hustísia ha py'aguapy ko múndope. Ha he'i ke Jesús ojapóta ikotevẽvave, ikotevẽva guive ikatu hag̃uáicha ipotĩ ko yvy, jahechaháicha oĩ hetaiterei injusticia ha oĩ mandevarã justicia he'i. Muy bien, excelente Marta, iporãiterei. Gracias en el comentario. Eh, hermano Fulgencio, okomentase avei. Añetehápe pe libro de Apocalipsis capítulo 16 versículo 14 ha 16-pe ohechauka ñandéve mba'éichapa umi tetãnguéra ha'ekuéra oñe'ẽ japu heta mba'e vai. Sin embargo, Ñandejára orreuníta chupekuéra pe Armagedónpe, peteĩ ñehundi guasúpe ojapótava hesekuéra. Upévare hína pe libro de Salmo 37, 10-pe he'i voi ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva. Ha upéichamante Jehová oaktuáta hína omoĩ hag̃ua he'iháicha pe texto de Isaías jalee va'ekuépe omoĩ hag̃ua hustísia ko yvy ape ári. Eso, upeichaite, iporã ne comentario Fulgencio, gracias mante. Jahecha oĩtahápe entonces peteĩ cambio tuicháva. Eh, hermano Lucas. Ha jahechakuaa pe Isaías 11:4 he'iháicha peve, no? Que Jehová eh, eh, ojapotaha tekotevẽ guive oĩ hag̃ua justicia ha py'aguapy ko múndope ha upe ojapóta hína Jesús rupive. Ha jahechakuaa pe he'íva Salmo 37:10 avei que ko'ẽrõitéma opataha avei umi hénte iñañáva. Eso, upeichaite, iporãite. Bueno, jahechamína eh, otra cosa oikótava hína ág̃a ogoberna vove Ñandejára Reino. Otra cosa ojapótava. Ñaleemína pe párrafo pregunta 2 rehegua. Ñandejára Rréino poguýpe, umi hembiapo porãvape oñeme'ẽta kuvy ha oikóta pýpe opa ára guarã. Eñeimahinamína mba'eichaitépa javy'áta peteĩ lugár oĩháme hénte hembiapo porãvante ha ohayhúva Jehovápe ha hapichakuérape. Upépe ndaiporimo'ãvéima hasýva ha enterove oikóta oikóta pára siémpre. Pe porandu mokõiha he'i péicha, Mba'éichapa jaikóta ojejapo vove Ñandejára volunta ko yvy ape ári? Hermana Nidia, oĩva por Zoom. Ha ko'ápe he'i que Ñandejára Reino, ah no, el segundo era. Ñandejára Reino poguýpe ñaĩvove umi hembiapo porãva oñeme'ẽta chupekuéra ko yvy ha oikóta vy'ápe opa ára guarã. Así que Salmo 37, 29 pe he'i oĩ ñandéve que javy'áta peteĩ lugar oĩhápe umi gente ohayhúva Jehovápe ha hapichakuérape. Eso, upeichaite. Gracias, Nidia. Iporã ne comentario. Entonces, ko cambio, oguerútava Ñandejára Reino no solo omoĩta justicia, sino avei okomenta haguéicha Nidia, jahecháta oikohápe Salmos he'íva. Hermana Irma okomentase avei. Sí, ikatu ja'e que Salmos 37, 29 resume un poco mba'éichapa jaikóta mundo pyahúpe, ajépa rodeado de gente ojapóva iporãva ha jaikóta para siempre. Eso, upeichaite. Ha ikatu ñañeimagináma voi mba'éichatapa upépe, ajépa. Hermana Sabina okomentase avei. Avei he'i ndaiporimo'ãvéima hasýva ha enterovéva oikóta para siempre. Eso, upeichaite. Excelente, iporãiterei. Ha, mba'épa oikóta umi gente no ndojaposéiva la iporãva. Ko'ag̃aite ojehaguéicha pe témape. Umi osegíva Satanás ejemplo ha ijorgullósova, hembiapo vaíva. Mba'épa oikopáta ko'ãvagui? Oñekomentáma kuri. Pero opyta hag̃ua ñandéve en claro, mba'épa la oikótava chuguikuéra hína. Hermano Felipe, ko'ápe. Ha ko primer párrafo he'i que Ñandejára ohundietéta umi umi persona. Eso, upeichaite. Bueno, ko'ág̃a jahecháta mba'épa oikóta upe rire. Jehová ha Jesús ohundi rire ko'ã héntepe. Ñaleéta upearã pe párrafo omboho pe porandu 3 rehegua. Oñehundi rire umi hénte añáme, Jesús ogovernáta mil áñore. Upe aja ha'e ha 144.000 ogovernáva hendive oipytyvõta umi oikóvape ko yvy ape ári ha'e hag̃ua perfékto. Ko yvýgui oiko jeýta peteĩ paraíso, ha opávo umi mil áño oikóta pype vy'ápe sólamente umi iñe'ẽrendúva Jehovápe. Upéi Jesús ome'ẽ jeýta pe Rréino Itúa Jehovápe. Ha upérõ ha upérõ hasypeve ko yvy tuichakuére oñembotuicháta Jehová réra. Avei ojehechaukátama Jehová ha'eha peteĩ governánte imba'eporã ha oñeinteresáva umi oĩvare ipoguýpe. Ha'e ohundíta Satanáspe, idemoniokuérape ha oimeraẽ ótro opu'ãva igoviérno kóntrare. Ha entéro mba'e porã oguerúta Ñandejára Rréino oduráta pára siémpre. Muchas gracias Miguel de lectura rehe, iporãiterei. Pe porandu 3 pegua he'i, Mba'épa ojapóta Ñandejára Rréino oñehundipa rire umi hénte añáme? Hermano Jorge. Y el reino de Jehová lo que va a lograr después de eliminar a todos los malvados, dice que, como dice Apocalipsis 21:4, que eliminará todo el sufrimiento, maldad, enfermedad, de todo. Y, como dice acá, el nombre de Dios será santificado como nunca antes, dice. Eso, peichaite, iporãiterei. Ñandumi avei Ruth-pe. Oñehundipa rire umi hénte añáme, Jesús ogovernáta mil áñore ha ha'e ha umi 144 mil ogovernáva hendive oipytyvõta umi oikóvape ko yvy ape ári ha'e hag̃ua perfékto. Muy bien, excelente Ruth, gracias. Hermana Janina. Ha upéi Jesús ome'ẽ jeýta pe Rréino Itúa Jehovápe, ha upérõ hasypeve ko yvy tuichakuére oñembotuicháta Jehová réra. Eso, upeichaite, iporãiterei. Así que hetaiterei mba'e porã ñanera'arõ hína, ajépa. A medida que ohasa upe tiempo ha oñepyrũ ogoberna hikuái. Pero opakuetévo pe mil año, oúta peteĩ cosa ijetu'uléntova, ajépa según Apocalipsis. Upévare iporã ñaime preparado. Mba'épa oikóta ág̃a upéi, hermano Esteban? Peteĩ prueba final, ¿no? Porque he'i que es, Satanás opávo mil año ojepoíta Satanásgui ha oihágui preso. Ha osẽta ombotavy hag̃ua umi tetãnguéra oĩvape umi cuatro esquinape ko yvy ape ári. Y bueno, estas personas tendrán la oportunidad de decidir en estado de perfección, ndaipóri y tendencia, sin embargo, quizás algunos se pongan de parte de Satanás y bueno, odestruipaite. Eso, upeichaite. Upévare iporã ko'ág̃a jaaprovecha ajépa ko tiempo jajepy'amongeta hag̃ua ko esperanza-re. Ikatu hag̃uáicha, primero imbarete ñande jerovia ha avei jaikuaa hag̃ua mba'e mba'épa oikóta hína. Ha ani ñandejagarra por sorpresa. Hermana Etelvina, comentase avei. Claro, ha Apocalipsis ohechauka avei que ndaha'éita todo catastrófico ja'e chupe, no? Porque ñanemandu'árã que pe mil año rire, o pe mil año aja, ñande ñande perfecto-ta. Ha upépe pe prueba final-pe Jehová ohundíta para siempre Satanás ha idemoniokuérape, ha avei entéro umi naiñe'ẽrendúivape. Ha upépe oñekumplíta pe tánto ñaanheláva ñande ñandepy'aporãva, oñembotuicháta Jehová réra para siempre. Eso, peichaite, iporãiterei. Excelente. Bueno, ñapensaimína entonces, umi mba'e ojapótavare Ñandejára Reino, ág̃a og̃uahẽ vove pe momento. He'i jajepy'amongetakuaa ha jahechakuaa mba'érepa ikatu ñaime seguro Ñandejára Reino okumplitaha entéro promesa oĩva la Bíbliape. Ko'ápe jahechákuri algunas promesas, de algunas cositas, como por ejemplo henyhẽtaha ko yvy gente ipy'aporãvagui, oĩtaha justicia, pero completo umi promesa ikatu ñaime seguro oñekumplitaha hína. Ha una de las cosas ojapótava ha'e hína ohundi umi gobierno humano, que ko'ág̃a peve jahecha mba'e. Hermana Clotilde. Ha jahecha injusticia mante, he'iháicha Eclesiastés 8, 9 he'i que pe yvyporakuéra omanda hapicháre operhudika hag̃ua chupe he'i, ha upévare ko mundo hetaiterei injusticia. Péro Jehová mediante su Reino osolusionáta entéro mba'e ivaíva ko yvy ape ári. Eso, peichaite, excelente comentario, Clotilde. Ajépa jahecha entéronte voi ciertoite ha la he'íva Eclesiastés. Pero mba'éicha ojapóta Ñandejára Reino ohapo'o hag̃ua ko'ã gobierno oporombohasa asyetéva? Bueno, ojapóta pe he'íva Daniel 2.44 he'íva. Jaleekuaa hína. Mávapa oleese Daniel 2.44? Ha avei ikatu jalee Segunda de Tesalonicenses. Daniel 2.44 jajeruréta hermana Elba-pe ha Segunda de Tesalonicenses 1, 6 al 8, hermano Ignacio. Ko'ã rréi ogovernaha tiémpope, Ñandejára omoĩta peteĩ rréino núnka noñehundimo'ãiva. Ko rréino ndopytamo'ãi ótro puévlo poguýpe, omongu'íta ha ohundíta entéro ko'ã rréino. Ha ko rréino añoite opytáta opa ára g̃uarã. Ñandejára ihústo rupi okastigáta umi penembohasa asývape. Ág̃a Ñandejára Ruvicha, ág̃a ñande Ruvicha Jesús ohechauka vove yvága guive tata rendýpe hi'anhelkuéra ipoderosoitereívandi. Ha'e penembopytu'úta peẽ pehasa asývape ko'ág̃a ha oréve avei. Upe tiémpope ha'e okastigáta umi ndoikuaáivape Ñandejárape ha umi naiñe'ẽrendúivape umi notísia porãme, oñe'ẽva ñande Ruvicha Jesús rehe. Muchas gracias mokõivévape. Mba'épa ojapóta Jehová ha Ita'ýra Jesús umi goviérno umánore ha umi oapojávare ko'ã goviérno? Según ko'ã mokõi texto jahechava'ekue. Hermana Nilda. Ojeleehaguéicha Daniel 2:44-pe he'i Jehová ha Jesús mba'épa ojapóta umi goviérno umánore, he'i omongu'íta ha ohundíta entéro ko'ã rréino. Ha, ha ko rréino añoite opytáta opa ára g̃uarã. Así ke Jehová ha Jesús ogovernáta ha opa ára g̃uarã. Eso, upeichaite, excelente, Nilda, gracias mante. Ha umi oapoyáva umi gobierno, ha'e la ogobernáva, oapoya nde con, con algunas cositas. Hermana Ada, perdón, hermana Ana. Ha ha'ekuéra oreko el mismo destino porque umi, tanto umi ha'éva gobierno ha umi oapoyáva opensa de la misma forma, así es que oreko el mismo destino oñemongu'íta avei chupekuéra. Eso, upeichaite. Así que ñañatende va'erã kóa ko detalle ahí ajépa. Ani sapy'ánte, hermano Esteban. Claro, porque dice, y justo rupi ocastigata umi peñembohasa asývape. Así que estas personas, dice, naiñerendúivape umi noticia porãme, oñe'ẽva ñande Ruvicha Jesús rehe. Bueno, la respuesta de ellos a la, a la, al, al mensaje del reino es, noiñerendúi ha avei este, pembohasa asývape o le hacen pasar mal a lo justo. Así que si Jehová no le pusiera fin, esto seguiría y seguiría. Eso, upeichaite. Excelente avei ne comentario, hermano Esteban, iporãiterei. Así que bueno, ñañatende entéronte ani jaju jaapoya o ja'e alguna cosa ontendeka kuaáva ótrope hína que ñaĩha a favor de algún gobierno, ajépa. Ko'ág̃a jahasave, jahecháma jajúvo, bueno, ko, ko libro pukukuépe, Jehová ha Jesús ha mba'épa oha'arõ ñandehegui hikuái ha mba'épa ojapóta ko'ẽrõitéma jahechaháicha ko este día hína. Mba'ére ikatu ñaime seguro ha'ekuéra sí ijustoha, ndojoguaiha ko'ã gobierno humano-pe, ha avei ogoberna vove osegitaha ijusto, katuete upéichata. Hermano Fulgencio. Heta mba'e, heta mba'éko ikatu ja'ekuaa ko pártepe pórke yvyporakuérape ningo operhudika hag̃ua hapichápente ogoverna. Sin embargo, jahechakuaa de ke Jesucristo ha'e iñakã porã ha Ñandejára voi omoĩ chupe péva pe lugárpe, entónse katuete ihústota, pórke Ñandejára Jehová ihústo. Así es ke ñakonfiakuaa hese, hesekuéra, pórke añetehápe ha'ekuéra ñande Apohare. Eso, peichaite. Bueno, jaguereko pe ilustración, ñaneipytyvõ'imíva hína ñañeimagina hag̃ua mba'éichatapa. Hermana Clotilde, comentase avei. Aje'íkuri jahecha Isaías 11:4-pe que Jehová ojapóta ikatumíva guive a través de su reino, a través de su Hijo Jesucristo, ojapo hag̃ua justicia, okorrehíta chupekuéra he'i. Eso, peichaite, iporãiterei. Hi'ãitéma voi ñandéve ajépa, oñepyrũ ogoberna avei ko yvy ape ári. Porque Jesús ha'e pe ñanegoberna porãvétava, he'iháicha pe punto número 5 oguerekóva ko lección 33. Upépe jahecha que Jesús ogoberna aja Ñandejára Reino-pe ojapóta heta mba'e ñaneipytyvõ hag̃ua. Ohechaukáma voi ha'e oĩrõ guare ko yvy ape ári algunas cosas, peteĩ muestra'i ojapo. Penemandu'a seguramente algún relato bíblico umi mba'e porã ojapóvagui, ajépa. Péro ikatu jahecha peteĩ video ikatúva ñaneipytyvõ jarrefreska hag̃ua ñane memoria. Pe video héra Jesús ohechauka va'ekue mba'épa ojapóta Ñandejára Rréino. Jahechamína oñondivepa. Mba'éichapa Ñandejára Rréino ovenefisiáta la héntepe? Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári ojapo va'ekue heta milágro, ha umíva ohecha umi mba'e ojapótava Ñandejára Rréino. Jesús ojoko va'ekue peteĩ torménta vai. Upéva ohechauka ha'e ipu'akaha umívare ha ogoverna vove ko yvy ape ári osolusionataha opa sarambi oikóva oñembyaipa rupi ko yvy. Ha'e ojapo va'ekue avei milágro omongaru hag̃ua hetaiterei héntepe. Upéva ohechauka ha'e ogoverna vove ndaiporimo'ãveimaha ñembyahýi. Ha'e omonguera va'ekue hasývape, isiégovape, nohendúivape ha umi oguata'ỹvape. Péicha ohechauka ha'e ogoverna vove enterove hesãitaha. Ha omoingove jeývo umi omano va'ekuépe, ha'e ohechauka igoviérno poguýpe la muérte jepe opataha. Muy bien. Bueno, ko video repasaimía jepe umi mba'e Jesús ojapo va'ekue ha avei umi mba'e ojapótava ko'ẽrõitéma. Ha ikatu ñañeporandu, ko ñama'ẽvo pe recuadro jaguerekóvare ko'ápe, umi mba'e Jesús ojapo va'ekue ko yvýpe, oĩ aja ko yvy ape ári ha ojapótava, ojapótava yvága guive. Ha peteĩ porandu personal, mavaitévapa nde ndéve ndegustave umi texto oĩvagui upépe? Eguerekópa alguno en especial ndegustavéva? Hermano Esteban. He'i que Jesús ocontrolaba va'ekue pe clima. Hoy en día los gobernantes lo único que pueden decir es Bueno, Jesús osolucionáta entero mba'e oñemby'áiva pe naturalezape. Es, upeichaite, porãiterei, excelente. Hermana Luisa. Che, che gusta avei pe he'i Apocalipsis 21, 3 a 4, oñemoingovejeytaha umi omanova'ekuépe. Ha, de hecho, che ahechasetereíma umi che gentekuéra omanova'ekue umi che ahayhúva omanova'ekuépe. Ha péa la che ahechaséva personalmente. Eso, upeichaite, iporãiterei Luisa, gracias en el comentario avei, excelente. Ajépa que entero pende voi hi'ãitéma, oñekumplipa ko'ã mba'e, que jahecháma voi kuri Jesús ojapórõ guare. Ha upéva ome'ẽ ñandéve seguridad que ko'ẽrõitéma oikótava avei upéicha, pero a escala mayor. Ñandejára Reino poguýpe añetehápe jaiko porãta. He'i pe punto número 6. Jahechamína pe video jareko peteĩ futuro iporãitereíva, ñañeimagina hag̃ua, ñapensáma hag̃ua mba'éichatapa Ñandejára Reino poguýpe. Jahechamína pe video. Adán ha Eva naiñe'ẽrendúi rupi ojaleha Ñandejáragui. Ha operde pe jeikove oúva chugui. Upe guive enterove persóna oĩva ko múndope opyta pekádo ha ñemano poguýpe. Péro Jesús nahániri. Ñandejára ome'ẽ rupi chupe podér, Jesús omonguera va'ekue hasývape, omongaru hetaiterei héntepe, ha omanóvape jepe omoingove jey va'ekue. Jesús ojapo va'ekue hetaiterei milágro oĩrõ guare ko yvy ape ári, péro umíva ndaha'éi peteĩ istóriante, síno ohechauka ñandéve jarekoha peteĩ esperánsa. Peteĩ futúro iporãvéva. Og̃uahẽ vove upe tiémpo, Ñandejára ome'ẽta ñandéve opa mba'e jaipotáva. Upépe Ñandejára ome'ẽta enterove isiérvo iñe'ẽrendúvape pe jeikove añetegua térã pe vída etérna. Mba'éicha rupípa ikatúta jahupyty péichagua vendisión? Jesús rupive. Ha'e ou va'ekue ko yvy ape ári. Ha omano ñande rayhupápe. Ha'e rupive pe pekádo ha ñemano opytáta tesaráipe. Jasegíramo Jesús ehémplo, nañaimemo'ãvéima ñaneaño. Ha'e ñanepytyvõta jaiko porã jey hag̃ua ñande Ru yvagapeguándi. Ko'ág̃a ikatu jalee Salmo 145, 16. Mávapa oleese Salmo 145, 16? Hermana Catherine. Nde reavri nde po ha reme'ẽ enterovépe opa mba'e oipotáva. Muchas gracias. Mba'éicha nde reñeñandu reikuaávo Jehová ome'ẽtaha entérope opa mba'e oipotáva? Hermana Marta es. Ha che, por ejemplo, añeñandu porãiterei na aipotaitereíma og̃uahẽ péva pe hora ikatu hag̃uáicha ñaime paz, upéva la ñaikotevẽve ajépa, pe py'aguapy, porque ijetu'u la situación cada día peor, así que ya che aikapaetéma ko'ẽrõ oĩ og̃uahẽ péva, pero bueno, ñane paciencia va'erã. Eso, peichaite. Muy bien, Marta. Gracias ne comentario rehe. Hermana Marta Ramírez. Che chembovy'aiterei porque aikuaa porã que Jehová ocumpli va'erã iñe'ẽ katuete entre umi oprometéva ñande g̃uarã. Ko'ág̃a pe mismo okumplíma heta mba'e porã ñanderehápe jastudiárõ la Biblia ha ñakumpli he'ihaichaite. Jareko una tranquilidad mental, de mente y corazón y paz. Eso, peichaite. Muy bien, Marta, excelente. Hermano Ignacio, coméntase avei. Ajépa que ko video-pe ko'ag̃aitéma voi javy'aiterei porque jahecha mba'épa hína la ñaneha'arõva amo gotyo ha ñapensáramo umi mba'e oikóvare ko'ág̃a ñañembyasy. Pero a la vez eh, ñapensáramo hína pe, pe futuro oútavare ñanembovy'a porque jahechakuaa que ndaiporivéitama pe mba'asy, jehasa, jehasa asy, heta desastre natural oikóva ko'ág̃a opa rupiete ha jahechakuaa que heta inocente osufri ko'ág̃a, pero upéva pe mundo pyahúpe ndaiporivéitama. He'i voi pe iñañáva entre umi mba'e oporombosufrietéva, ndaiporiveitamaha ha ni hendaguémante opytáta he'i. Upévare obviamente que ñane ñanemoñeñandu porã, porque javivi ningo ko mundo ko'ág̃a ijetu'u heta situación ára ha ára voi ñambohovái va'erã, upévare ome'ẽ ñande peteĩ py'aguapy ha upévare ñanembovy'aiterei ko'ã video jahechávo. Eso, peichaite. Ha javy'aiterei rupi jaguereko haguére ko esperanza ñamombe'use voi ótrope, ajépa. Upévare ñañeha'ãmbaite ñasẽ hag̃ua predicación-pe, japredika de manera informal ha ikatuháicha. Péro sapy'ánte ikatu jatopa alguno he'íva ñandéve iñintensión porãva, he'i he'iháicha pe lívrope, ñañoipytyvõramo ikatúta ñasolusiona umi problema oĩva ko múndope. Ha realmente heta, incluso heta gobernante ipy'a porã, oguereko pe intención ojapose la iporãva, opensa péicha. Mba'e porandu ikatu ñandeayuda ñamorrazona hag̃ua peichagua persónape? Hermano Miguel. Bueno, por ejemplo, el caso de la inseguridad en algunos lugares hasta cierto punto se puede controlar, digamos, pero en el caso de umi omanóva, la muerte no, eso es algo que está inalcanzable, o sea, está fuera de alcance del ser humano. Eso. Peichaite, excelente. Hermana Catherine. Ha avei jareko pe recuadro, no? Ohechaukáva umi mba'e Jesús ojapóva ko yma, que umi yvypóra ndaikatúi osoluciona, no? Por ejemplo, pe cambio de clima, no? Umi mila, pe ñembyahýi, no? Umi mba'asy ha avei umi pe ñemano, no? Que ha'ekuéra ndaikatúi okambia, pero Ñandejára Reino si ojapóta upéva. Eso, peichaite. Iporãiterei. Hermano Esteban. Inclusive o escapa pe, pe problema de sus manos, ¿no? Porque, por ejemplo, estaba viendo hoy las noticias que atraparon a un narcotraficante en México y dice que están atemorizados de que haya un estado, porque dice que hay más de 100.000 partidarios armados con armas de guerra de parte de ellos. Así que se le escapa, se le escapa de las manos la situación, no la pueden controlar. Ajépa. Sin embargo, en el caso de Jesús, como hemos visto, ocontrola paite umi problema. Oreko poder. Eso, peichaite, excelente. Bueno, ko'ã mba'e ñande ayuda. Ikatu hag̃uáicha ñande ñarrazona ñande rapichakuérendi, jaayuda chupekuéra la Biblia rupive, oreko hag̃ua avei ko esperanza porãite. En resumen, ko lección 33 oheja ñandéve ko mba'e. Jarrepasa Ñandejára Reino ojapótava. Mba'épa Jehová voluntad ñandéve g̃uarã, mba'éichapa oipota ñande jaiko. Ha ko'ẽrõite jaikotaha peteĩ paraísope, oĩtahápe solamente umi gente ibuénova ha oadoráva chupe. Bueno, jareko tres preguntas de repaso. Primero, mba'éichapa Ñandejára Reino ombotuicháta Jehová réra? Hermano, hermanito Uriel. Eliminará a los malvados y también a Satanás y sus demonios para que no arruinen otra vez el mundo. Eso, peichaite, muy bien, Uriel, excelente. Pe otro porandu he'i mba'érepa ikatu jaguerovia Ñandejára Reino rupive oñekumplitaha umi promesa oĩva la Biblia-pe. Hermana Etelvina. Porque jahecha haguéicha pe video-pe, Jesús odemostráma va'ekue que oreko poder sobre la naturaleza, oreko poder sobre la economía, porque omongaru cuánto oĩva pe sa'ípe, sa'íre, ha avei orresucita umi omanóvape, omomonguera hasývape, así que ha'e umi demostración ojapo va'ekue ohechauka que añete ojapotaha pe ahí pe mundo pyahúpe. Eso, peichaite, excelente. Pe último, Ñandejára Reino ojapóta heta mba'e iporãitereíva. Mba'épa la nde rehechasevéva umíva apytégui? Ñandumi Sárape. Che ahechase oñekumplívo osolusionáta entéro mba'e oñembyaíva pe naturalésape. Muy bien, Sara, excelente. Enterovéva jaguereko seguramente algo ñaha'arõva hína. Pemokomenta haguéicha, pe resurrección, alguno pe katu pe mba'asy, ohasa hasy hína. Entonces, ñanemandu'a memévo ko esperanza jaguerekóvare, umi mba'e ojapótavare Ñandejára Reino ñande rehehápe, ñanemokyre'ỹ ha ñanemombarete, ha ñandeayuda jagueropu'aka hag̃ua ko'ẽrõitéma oikótava. Así que jaseíkena ñapensa meme ko'ã mba'e porãite rehe, péicha ikatúta jasei tenonde gotyo ha ko'ẽrõite ñaimétama pe paraísope. Ajépa iporãiterei ko este día ñande reunión, ajépa. Añetehápe jaaprende heta mba'e porã ko este día, en especial jahechákuri pe humildad iñimportante ha iporãitereiha. Ha jahecha'ákuri añete upéva pe témare, mba'éichapa Jehová ndoguerohoryiete ni mba'evéicharõ voi umi heko ndahekomirĩriva térã ijorgullósovape, ndohayhuiete voi. Ha añetehápe oñatende pe ñembo'ére, ñane ñembo'ére ñane humílderamo ramo, ha avei hína jahechakuaa ke peteĩ tesapirĩme ikatu japerdénte avei pe humildad jaguerekóva. Así es que cada uno jajekuidava'erã ikatu hag̃uáicha ñamantene pe posición jarekóva Jehová renondépe pe humildad, upéva ohayhu ha oguerohory Jehová. Umíva hína pe tema importante jahechava'ekue ko árape. Ha pe estudio bíblico-pe guare jahecha mba'éicha mba'érepa iñimportanteterei Ñandejára ogueru pe Rréino ha ñanemokyre'ỹ ha ome'ẽ ñandéve esperanza umi heta mba'e Jesús ojapo va'ekue. Bien, a la, a la próxima semana jahecháta avei hína tema iñimportánteva, jalee ojeleéta Segunda de Reyes capítulo 24 ha capítulo 25 ha ñañatende porã ha ani japerde ñane tiempo. Mba'éichapa upéva? Jahecháta ág̃a kóa ko semana oúvape. Ha avei hína ja ñaaprendéta jahecháta ñambo'e perdón, ñambo'e porãve hag̃ua. Pe primera video revisita-pe g̃uarã. Ko este día jahechákuri primera conversación-pe g̃uarã ha ko próxima semana-pe revisita-pe g̃uarã. Ñañatende, perdón, ñañatende porãkena porque ñande ñane presentación-rã hína kóa ko mes oúvape guive en adelante. Bien, jareko algunos anuncios y jaleemítava peẽme g̃uarã. Anuncios, primero voi ha'éva hína pe comité de enlace rehegua, he'i ñandéve péicha a las congregaciones. ¿Cómo y cuándo acudir al comité de enlace con los hospitales? Desde hace muchos años los comités de enlace con hospitales han resultado ser valiosas herramientas para ayudar a los publicadores a conseguir tratamiento médico sin transfusiones de sangre. Nos complace anunciar algunos cambios en la forma de pedir ayuda al comité de enlace, en especial cuando se trata de procedimientos o tratamientos médicos programados. Cada publicador es responsable de tomar sus propias decisiones sobre salud, lo que incluye escoger un médico competente que pueda suministrarles tratamiento que no choquen con su creencia educada por la Biblia. Todos los publicadores deben asegurarse de que el médico que escojan tengan experiencia en el uso de alternativas a las transfusiones. Como el comité de enlace está en contacto con médicos que tienen la destreza necesaria para evitar transfusiones de sangre, animamos a los publicadores a que acudan al comité para que los ayude a escoger un médico competente y dispuesto a colaborar, tanto para ellos como para sus hijos. Deberían dirigirse al comité tan pronto como sea posible para cualquier caso que requiera hospitalización, cirugía o para tratamiento como los que se usan contra el cáncer, aun si aparentemente no hubiera ningún problema en el uso de la sangre. Si necesitan contactar con el comité de enlace, pídale a un anciano de los datos necesarios y luego pueden contactar directamente. Si más adelante volvieran a pedir, a necesitar la ayuda del comité, se deberán dirigir de nuevo a un anciano para pedirle los datos actualizados. Confiamos en que gracias a estos cambios será más fácil para los publicadores acudir al comité de enlace con los hospitales. Así podrán recibir ayuda antes de que un procedimiento o un tratamiento programado se convierta en una urgencia. Y les será más fácil conseguir tratamiento de calidad a manos de médicos dispuestos a colaborar sin el uso de transfusiones de sangre. Siguiente carta, he'i péicha. Para las congregaciones de algunos circuitos de Buenos Aires. Tareas de apoyo para las clases de la Escuela de Evangelizadores del Reino en Ezeiza. A partir de enero de 2023 se reanudará el calendario de la Escuela para Evangelizadores del Reino de forma presencial. Esto abre una gran oportunidad para demostrar nuestro apoyo a este programa de enseñanza colaborando con diversas tareas. Para coordinar los trabajos y las invitaciones se utilizarán las herramientas Builder Assistant. Por eso, quienes deseen hacerse disponibles pueden, pueden indicarlo completando la solicitud de voluntarios locales de diseño y construcción DC50. También será muy valioso cargar en el perfil de jw.org sus habilidades y si cuentan con un vehículo propio para recibir asesoramiento sobre cómo cargar esta información en el sitio, deben contactarse con los ancianos de la congregación. Para el correcto desarrollo de las, escuelas, de las escuelas se necesitarán voluntarios con experiencia en cocina y panificación que tengan la posibilidad de colaborar un día por semana entre lunes y sábado durante un periodo de 2 meses. También será necesario contar con voluntarios que cuenten con vehículos propios para recibir a los estudiantes de los distintos lugares de llegada en la ciudad de autónoma, autónoma de Buenos Aires y trasladarlos hasta las instalaciones de la escuela en Ezeiza. Así que este es un arreglo de colaboración y apoyo para la Escuela de Evangelizadores del Reino. Bueno, ápe opa la ñande aty entonces japuraheimíta pe purahéi número 54 ha upe rire, perdón, purahéi número 23 ha hermano Ignacio Bogarín oñembo'éta upe rire. Ñañembo'e. Ore Ru reiméva yvágape, gracias mante rome'ẽ nde ko ára porãite reme'ẽvare oréve. Ikatu reve roime ko'ápe, Jehová, ko lugar iporãitévape. Roipurúva hína, Jehová, romomba'eguasu hag̃ua nde réra porãite. Upévare roagradeseterei nde ko enseñanza porãite reme'ẽvare ore ko'a ko árape. Ideprovechoiterei oréve, Jehová, porque rohechakuaa siempre roñeha'ãva'erãha ore humilde, Jehová. Péicha mante hína ikatúta rombovy'a ne korasõ. Upévare rojerure nde, nde Espíritu Santo siempre ta ore guía. Ikatu hag̃uáicha siempre roguereko pe cualidad porãite. Ha avei rojerure nde hína, Jehová, oúma hag̃ua ne reino. Ikatu hag̃uáicha péicha hína ojejapopaite ne voluntad ko yvy tuichakuére ojejapomaháicha hína amoite yvágape. Avei rojerurese nde, Jehová, akóinte rehejarei hag̃ua tesaráipe entéro mba'e rojayva'ekue, ore imperfecto rupi rojavy, Jehová, nde resa renondépe. Upévare rojerure asy nde, por favor, ehejamínte hag̃ua tesaráipe entéro mba'e ore jejavykue. Avei rojerure ore hermanokuérare, Jehová, entéro umi kosteha ndaikatúi va'ekue ou hasykatu rupi, resegi hag̃ua reñangareko avei hesekuéra, siempre reipytyvõvo chupekuéra ikatu hag̃uáicha pya'ete omehora jey ha ko'ẽrõitéma oĩ hag̃ua orendive ha'ekuéra ko'ápe avei. Gracias mante ore Ru ko reunión porãite reme'ẽvare oréve, ko'ã ningo siempre ou porã oréve orehekombo'e rupi, upévare roagradeseterei nde ha rojerure nde siempre reñangarekomi hag̃ua entéro hermanokuérare, ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ porã hógape jey ha ko'ẽrõ ikatu hag̃uáicha avei pe pe predicación rupive rosegi romomba'eguasu nde réra porãite. Upévare rojerure nde por favor ehendumi hag̃ua ore ñembo'e, ndaha'éi romog̃uahẽséva ore jehegui reínte sino oremandu'a pe sacrificio porãite ojapo va'ekue nde Ra'y Jesucristo ha Jesucristo reraitépe ro'e ndéve taupéicha. Hasta la próxima, hermanos queridos. Avy'aiterei penendive, rohendúvo, rohechávo. Familia, chao.